Ech begréissen iech dann hei zu enger neier Folg vun TL, respektiv ech maachen hei Pokémon-Këschten op. Mir hate jo lescht Kéier d'Aquana VMAX Kollektioun opgemaach, also d'Premium Kollektioun en plus. An jo, ech hat mech do e bësse verschwat mam Feiereschen. Ech hunn eng Kéier d'Pokédex erëm nogekuckt, well do ass een aner Kolleg nach, dee mer fir d'éischt maachen. Elo de Summer ass haart, de Summer ass hefteg an ech hoffen, dat net ze vill owes blëtzt. Dat war e ganz coolen Iwwergang hei. Hei ass se, d'Këscht vum Jolteon VMAX, eng Premium-Kollektioun, déi mer hei gesinn. Déi Këscht geet ëm déi 100 Euro aktuell, wou der jo da gesitt, wat eben dran ass. Si erëm 4 Päck dran. Evolving Skies natierlech fir d'Leit ëmmer ganz interessant. Mir hunn d'Promokaart, déi ëm déi 20 bis 40 Euro deelweis ginn. Dann hu mer nach eng VMAX-Kaart. A mir dréinen d'Këscht eben ëm. Mir gesinn hei eben esou Standard-Dénges. Nee, hei ass keen, do mengt ee schonn, d'Këscht hätt en Damage oder esou krut. Nee, nee, dat ass dem, soe mer mol, dem, dem Blitzer säin. Den Jolteon säin Baart kéint ee bal soen am Geck. Kucken eng Kéier wat hannen drop steet. The Master of Lightning, also heen ass fir d'Blëtzer am hei verantwortlech hei am Land wann et donnert. Nummer 135 gesitt der och hei. Wat ech iech eben opgezielt hunn mat de Booster Packs, ginn der esouguer 5 dran, hunn ech net richteg opgepasst. Wou ass dann dee 5? Ah dach, et sinn der esouguer 3. Maja, esou gutt si mer am Programm aktuell dran. An d'Codekaart fir iech déi jo TCG Live spillen. An aktuell erëm vläicht trainéieren, wëll de Video hei kënnt elo de Freide raus an e Sonnden spillen d'Leit erëm an der Stad am Reservoir zesummen dann den TCG, wou ech warscheinlech eng Kéier laanscht kucke wäert kommen endlech. Ech si bëssen eng Kéier kuerz AFK, well ech muss de Bein eraushuele fir déi déck Kaart hei. An ech géif awer soen, mir hu lo laang genuch en Intro gemeet, mir maachen da elo déi wonnerschéi Këscht hei op. D'Këscht geet ëm déi 100 Euro aktuell erëm. Ähm, dat gëtt och elo erëm ageblent, wéi üblech. Wéi eng et an Amerika gëtt. Éischter Versioun. Do pin ech och mol en Duch, wat Dir och eis elo eng Kéier ukucken. Ähm, huet d'Këscht souguer hei futti gemaach, dat ganz gutt, mee der kennt mech. Ech si keen, deen äh, Këschten hei sammelt an hält. Sou, de Spaass hat man dann eraus. Guck mal hei mol, wéi déi ze kréien. Ëmmer erëm gudde Plastik, dee mer hei dran hunn. Géif soen, mer huelen hei dann den Background als éischt eraus. Alles aus, dat mer de Plastik op der Säit haten. Hei eng ganz schéi Kaart. Wäerte mer och gläich analyséieren, de Pin. Deen ech just mol kuerz eraus, wann ech erauskréien erëm. An déi passen emol. Jo, dat kënnt raus, wann een de Plastik wech mécht. Zehnmal Fusion Strike, Vivid Voltage, genau wéi lescht Kéier, also do ass näischt Neies dobäi. Ech weisen iech eng Kéier kuerz, mir maachen déi herno op, mir wäerten eben elo d'Kaart nach e bëssen analyséieren. An dann och nach hei elo ganz wichteg do richteg opzekréien an dann d'Kaart erauszekréien. Dat sinn déi deierst an der Kollektioun mat dobäi. Fänken eben un hei mam jo, Promo ähm, Pin. Och hei erëm lescht Kéier hat mer Waasser dobäi, elo mer hei d'Blëtzer zweemol fir unzemaachen. An hu mer dann och dann leeë mer schéi brav heihinner. Fänken dann mat wat fänken mer un? Jo mat der V-Kaart als éischt géif ech soen, wou ech och elo mol nach en Sleeve raushuelen. Eng ganz schéi Kaart hei, dir gesitt och de Präis elo ageblent. Thunderspear 20 Damage. An dann Pin Missile, 4 Coins. A wann s de 4 mol Kapp gemaach, da gëtt et 60 Damage. Also och schon eng interessant Kaart fir am Tunic Card Game ze spillen, fir wann s de en Donnerdeck hues. Ganz interessant, wéi gesot präislech 20 bis 30 Euro wann s de Blitzer Fan bass. An ech muss och eng Kéier just hei kuerz kucken. Extrem gudden Centering awer och keen Schued. Also déi do Kaart ass scho zimlech bal perfect géif ech soen. An gesäit och einfach béis aus wéi heen dann do uewen seng Blëtzer geschë mécht. Dat wier do mol déi éischt Promokaart vun haut. Ech leeën se schéin dohinner. Dann hei natierlech d'VMAX eng Kéier am Mini-Format. Dir gesitt et och ganz schéin esou, jo Donnerwieder kënnt ee soen ne. An de Nuechte wann et dompeg ass, de ganzen Dag waarm war. Hei de Sampling bësse méi schlecht mengen ech, wann ech sou ganz kuerz a knackeg kann analyséieren. Uewen ass bësse méi wéi ënnen. Jo an awer feieren ech déi Kaart. Ech huelen och hei direkt e Sleeve eraus. An déi mécht 100 Damage op e Benched Pokémon, dat heescht eent op ärer Bänk, déi och e Damage Counter schonn hunn. Also dat ass schon äh, hefteg, wann du op Bänk 100 Damage hues. Kann net séier goen, dass de aus dem Spill eraus bass. Also wéi gesot, déi zwou Promokaarten an hei kengem groussen. Ech muss awer soen, dass eben, ja, et muss een de Blitzer gären hunn, ech sinn net sou ee Blitzer-Fan ëmmer gewiescht, mee et ass awer e coolen Effekt an der Nuecht bei engem Donnerwieder. Hei gesäis de en plus nach en Haus, kéint sou e Bauere, also e bësse sou mam Bësch vermaat och. Och hei eben déi grouss Kaart, wou der eng Kéier de Präis ageblent gesitt. Muss wierklech soen, an dat ass eben de Punkt, wann déi knocked out ass, Kritt däi Géigner 3 Prize-Kaarten. Do muss de wierklech wëssen, wann s de dat do gäre mëss, ob s de dat do wëlls hunn. Wéi gesot, hei eben eng Kéier de Verglach. Bleiwen dobäi, fir mech ass Vaporeon méi, méi cool. Ass awer keng schlecht Kaart, mee ech sinn ebe vläicht e bësse méi Waasser ugehaucht. Ech si mer méi no beim Trainer, wann ech géint iech verléieren. An d'Blëtzer-Effekter sinn awer cool hei. Hei muss ech e bësse soen, dass eben de VMAX-Format vun Dynamax och, deen ass nach gutt zur Geltung komm. Do muss ech eben de Verglach maache mam Vaporeon lescht Kéier, dat ass mer wuel net opgefall. An hei gesäit een awer wéinstens e bëssen d'Formen dovun. Natierlech dat do am Waasser engem ze presentéieren ass och e bëssen eppes aneschters. Sou, mir spueren Zäit andeems mer déi aner Kaarten dës Kéier net weisen, déi mer jo lescht Kéier wieder e bësse gemeet. Déi ass an eisem décke Binder hei vun de Big Ultra Size Kaarten dran. Maachen se elo direkt zou an da giff ech soen, leeë mer déi hei schéin an d'Mëtt mam Coole Pin, dee mer leider net riicht kënne leeën, well en eben ëmmer, egal wéi s de en lees, läit schif, well en net riicht ass. Also mir hunn Fuse, also oh, déi hunn ech vergiess, iech, pardon, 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 dorop waarden déi meescht Leit, d'Codekaart vun der Collection. Ziel mol Fusion Strike, Vivid Voltage, Evolving Skies, rem eng Kéier dem Erik säin Fangirl an dann Clash der Rebellen. Ech gi soen, fänke mat Clash der Rebellen hei direkt un an da kucke mer wat mer do kënnen zéien. Also déi 5 Päck déi hunn ëmmer Bonus, ech erwaarde mer näischt an eppes sollten kréien, dann ass sidd dir mat live dobäi. Mee ech bleiwen diplomatesch an soen einfach, ech erwaarde mer do mol einfach näischt. Ech waarden eng Kéier kuerz mat der Codekaart, dat der se och kopéiert hutt, da kritt der schonn direkt déi nächst drop geluecht vu Clash der Rebellen. Nach ëmmer 4 Kaartentricker hei an dann, jo, dat ass erëm gescriptet. Et geet mat Elektro hei un. Hatem, do feelt mer nach ëmmer Stage 2 fir meng Sammlung. Cacroll, Beware, Velursi seng Entwécklung, den Natu. Eng Schmerbe hei. Scarlet, ëmmer erëm hei gutt um Friessen. Den Applin, Tympole, Mediti am Reverse an eng Kéier hei Chandelure als eng Rare Holo Kaart. And all of your Pokémon that have energy attached have no weakness. Dat ass och eng interessant fir eng Feierdeck ze spillen. Also dir mierkt och, ech si scho bësse méi am TCG dran, well ech huele mer Zäit an ech liese mer d'Abilities och deelweis mol duerch an da kucke mer wat mer op Vivid Voltage nach vläit kënnen hei nach zéien am nächste Pak, wann de Pak mol richteg opgiff kréien. Dat si wahrscheinlech och déi lescht Päck déi ech an deem do Stil opmaache wäert vun deem do Sets, well déi kriss de net méi an de Geschäfter an ass och elo keen direkte Grond, net traureg sinn fir dat ze soen, mee keen direkte Grond fir se sech nach ze kafen. A wa jo, da kees de op Cardmarket déi speziell Kaart. Nei mat Urgel direkt. Electric Nessa. Oh, dat ass interessant. Wann s de Waasserdeck spills, kéint ech mer op d'Säit emol leeën. En Daskel hei. Dann, wéi ech schon d'lescht Kees gesot, wéi war et sou schéin, ech lieben dat Design. E Beldum, en Tanel op Däitsch, en Horlio, wollt scho bal Raupi soen, bësse Beleidegung fir en coole Weilmer. Bibor hätt mer dann am Set komplett. Bis zum Schluss war Kokonal op der leschter Ding. A mir hunn awer een Sarude V, also och mol eng Kéier V-Kaart erëmgezunn. E gudde Pull. Fir dat mer just 5 Päck opmachen, muss een awer loossen. Also ech freeë mech op d'V-Kaarte wann déi zitt. Sou, Fusion Strike do, jo de Big Boy, deen ze zéie wär natierlech e Glanz, mee mir wëssen och ganz genau, wéi rar déi Kaart ass a bal onméiglech ass fir ze zéien. Galar Mauz, ech mengen, mat Lech Koch gëtt souwéi den Giovigna liquidéiert. Déi nächst Codekaart fir iech. Véier Kaarten ervir an da geet hei erëm, hoffentlech net ze traureg. Voilà, hei mer dann den Safcon. Dat war de Kokona Battle VIP Pass. An dat ass eng Kaart, déi ass am TCG ganz beléift. Togedemaru, Galar Miauzi, hu mer jo vill gesinn, Gossifleur, Panpour, en Evoli. E klengen Shinx, dee wëll an d'Luxair Reserve League sprangen, en Dreepy mam Fusiounszweiges am Reverse an eng Kéier de Corviknight als Rare Non-Holo Kaart. Also ech weess de Battle VIP Pass deen ass e bëssen eppes wäert, si verschidde Leit deen e gäre spillen. Ech mengen dee war es och beim Mew-Deck wann ech mech ni oder ass et beim Lugia-Deck, ech weess et grad net. Ähm, ass eng Kaart déi beléift a gär gesicht gëtt an der Community. Sou. Kaart vläit och richteg virstréinen, wann ech gelift. An da kucke mer den zweetleschte Pak, wat mer do nach vläit aus Vivid Voltage am Unlichte kënnen zéien. Jo, Pyukumuku, dat ass e bëssen eppes méi Spezielles. Eldegoss, Power Tablet, Rotom, Farbeagle, Carnivania, Clamperl, Morpeko, en Phantump am Reverse an mir hunn en Appletime V gezunn. Also jo, d'V-Kaarten dës Kéier e bësse méi héich Puls, bësse planzeméisseg. Et ass bëssen eng Frechheet am Sënn vun ech hunn e Waasserdeck mëttlerweil mer bëssen zesummegebaut an ech zéien awer Planze-V-Kaarten. Sou. Deen Pak wou mer all drop waarden eng Kéier e gudde Pull draus ze zéien, mee wou ech mer ka virstellen dat mer erëm näischt wäerten zéien. Mee ni d'Hoffnung opginn, et gi och däitsch Youtuber déi probéieren ëmmer do nach eng Kaart ze zéien déi ëm déi 1000 Euro mëttlerweil wäert ass. Dir wësst wat d'nächst Joer stoe wäert, do wäert ech och kucken fir méi deier Kaarten a méi deier Päck mer nach deelweis ze kafen. Sou, Stolenergie, den Herdier, Pyroar, Dream Ball, Mareep, also Voltilamm, Zorua, Tentacool, Hoppip, Hoppspross op Däitsch, Dino, Zorua am Reverse an eng Kéier een Gourgeist hei. Deen ech mengen an der Sammlung feelt e mer nach, well et ass eng Gemerkkaart. Ech kucken dat mol no, dat ass Nummer 711. Ech menge wierklech an Erënnerung ze hunn, oder wéini, wou ech den Bein gekuckt hunn, ech hat nach keen vun deem doten. Kucken ech elo einfach, ech weess, am Fong sollt ech dat elo net maachen. Nummer 711, voilà, da gesitt der et. Dee feelt mer nach hei. An dann hu mer dee fir d'Sammlung eis elo hei gesnackt. Fir vill Leit ass dat näischt wäert, mee ech brauch e fir d'Sammlung definitiv. Wat ebe wäert war an dësem Video hei vu knapps 12, 13 Minutten, waren déi hei zwou Kaarten zesummen ëm déi 50 Euro wäert. An d'Këscht kascht eben 100 Euro an hei ass eben ëmmer e bëssen Risiko derbäi natierlech. An awer déi do si schéi fir d'Sammlung. A mir hunn och zwou V-Kaarte gezunn, lech hat mer just eng. Dat ass dann e klenge Progrès, géif ech mol einfach soen. A mat deem heiten Ofschlossbild soen ech Merci fir d'Kucken. Jo, mir si mol Juli elo a Mëtt oder Enn August kënnt dann déi lescht Këscht. Dir wësst jo da wat nach kënnt. Gëtt, da gëtt et feiereg, wéi ech ugeschwat hunn. Ech hoffen, et gëtt de Summer an August packt mer elo nach mat der Hëtzt an dann am September geet et lass mat dem neie Projet. Bis dann an ciao ciao.